Je mwsangya no mwsang rwnai ekmatro chini bwrwi rok se. Tini o bwrwi rok jodi swkango phaikha hwnkhe o dophano larwnai mote keboni khomota kwrwi. Aboni bagwi chini bwrwi rokno chwng bwskango tonwi chwng bwskango ma aguknai. Ebong ang sana muchungo last kok ombo je chini VC election tongnai, o VC election o chwng jiti rwna nangnai, ebong Rishimukni je atta VC tongnai, ebong je Kachari bai Trishna tongnai 10ta VC o, 10ta VC ni 10ta VC jiti rwui chwng bubagrano kwplai khlaini nangnai, ebong oroni borok 10ta VC ni borok free of cost no chwng Delhi movement thangnai, Delhi Bharo Abhiyan thangnai, jotono chwng ma thangnai hwnwi chwng ma uansuknai. Chwng samung tanglainai, obo se chwng swmai ma tanglainai. Puila chini swmai wngnai, puila ang bubagrani warrior, ang ani borokno swnamwi, ani borokno ang tisawi, bahai khe chwng choba khlainai, bahai khe chini manthaino chwng lanai, bahai khe chwng chini Greater Tipraland no swnamnai. O chobani bagwi ang kaisa warrior, o chobani bagwi ang kaisa leader hisabe ang lead khlainai hwnwi jodi chwng swmai tangkhai chwngno kebo atkainai mote khomota kwrwi hwnwi chini jotoni.